Sidadaun Indonézia na'in 61 ne'ebé alegadamente komete krime screening call center, daudaun ne'e kumpre hela oras 72 iha sela Caicoli. Iha sesta ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál detein suspeitu na'in 61 husi Indonézia ne'ebé alegadamente komete krime screening call center iha Tibar. Suspeitu sira-ne'e kompostu husi feto na'in 17 no mane na'in 44. Hafoin detein suspeitu hirak ne'e, DSIK halo kedas investigasaun no daudaun ne'e suspeitu sira-ne'e kumpre hela oras 72 iha sela Caicoli molok submete ba Ministériu Públiku. Antes ne'e suspeitu hirak ne'e hala'o atividade online ne'e iha Kamboja, hafoin Kamboja halo detensaun ba sidadaun hirak ne'e hodi deporta fila mai sira-nia nasaun, maibé suspeitu sira-ne'e hahú tama fali mai Timor ho viza turista hodi halo atividade ne'e. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, atividade ne'e hala'o ona kuaze fulan haat hafoin polísia rekolla informasaun husi sidadaun balun ne'ebé sira bosok. Bainhira DSIK halo operasaun, foti mós evidénsia balu hanesan telefone, laptop, komputadór, rede Starlink no router. Bainhira DSIK halo operasaun, foti mós evidénsia balu hanesan telefone, laptop, komputadór, rede Starlink no router. Daudaun ne'e kazu rejistu ona ho númeru úniku krime mamuk 227/26.PNSIK. Ekipa kobertura, GMN.